langai de na anhte a kanu kawoi ni jahpawt jau jau rawt nna, anhte dinghku masha ni yawng hpe e, dinghku masha ni yawng sha lu u ga matu, shanhte mam htu ai. Shat n-gup mi sha lu na matu, tinang a atsam hpe shapraw nna dinghku masha ni hpe bau maka ai. Dai zawn re ahkying aten hta shanhte gaw grai pyaw ai yung ngwi mahku nsen ni hte anhte kashu kasha ni hpe bau maka wa ai re. Ndai hkringhtawng mung, dai ni anhte n mai shamat nga ai. Bungli galaw tim shanhte pyaw ai, i e, manap jau jau Karai Kasang hpan tawn da ai manap chyeju jan manap hta shanhte myi pyi rai n mu kaw na, i, ya na zawn rai na myi hprap wan ni hpa ni n nga ai. Rai timung, dai ahkying aten na shanhte a masa hta hkan nna, shanhte gaw jahpawt jau jau rawt nna, mam htu lata htum hte shanhte htu ai, ngut ai hpang, shanhte ndai gawng grang kabye ai, i, ndai hku nna, anhte kashu kasha ni hpe e bau maka ai, dinghku a magam bungli langai mi hpe galaw ai shaloi, shanhte mam htu yoi i i ai. Dai gaw shanhte a kraw kata kaw pru wa ai, i, namchyim namta, shanhte a kraw kata kaw na pru wa ai yung ngwi mahku nsen ni hte e, anhte shakawn tawn da ai mam htu yoi i nsen ni anhte law law nga ai kaw na, ya sara hku na gaw anhte yawng mung na ga ai, i, mam htu yoi i, mam htu manang n lu ai, ngu i, mam htu manang lu taw gaw, ngu ai, ndai Wunpawng anhte mam htu yoi i mahku nsen hte e kalang mi bai dum shapyaw dat na re. Ga shadawn ndai gaw, ya sara pru wa ai daram hpe e dum, ndai mam htu yoi i nsen hpe e sense hku na jaw mayu ai lam sha re, ndai hku nan ati aja dum ra ngu hku gaw n re, ndai hta grau pyaw na mung mai dum ai. Re shaloi anhte ma ni hpe e, anhte sharin achyin len shalai ya shaloi gaw, ya shi gaw, re, re, re nsen hpe e pru hkra chye dum jang, anhte ndai mam htu yoi i nsen ndai hpe e anhte marai shi daram gaw, re nsen hpe ye, ga shadawn gaw, ndai hku na dum na, marai shi daram gaw, ndai hku na, counter hku na dum ya na, marai shi daram gaw, anhte ndai Wunpawng madum sumpyi ndai ya myit e sara dum mat wa ai, ndai melody nsen ndai hpe e dum rai jang gaw, anhte marai sumshi hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe atsawm sha mai shadan jahkung sai. Rai na, ndai hpe sha anhte kaga i ndai dai ni na anhte kaga dai ni na prat lep music instrument ni hte e, anhte kumhpaw nna dum ai shaloi, grai pyaw ai Wunpawng Orchestra group kaba langai mi, gara hku mung, lahtum shut anhte mai gin shalat la ai re, mai gin shalat la lu ai lam re ngu nna tsun dan mayu ai, ginlen ya mayu ai. Rai na, ya langai mi gaw, okay.